Hyw dwi, yr ein yma heddiw yn coedanna'n Sir Fôn. Ffarmwr godro defaid sy'n bwth wahanol lle. Ac o'n i'n rhan o cynllun cyflogi Menter Môn lenni. Ie, dwi'n meddwl oedd yn gynllun apeliol i fi. O'n i'n edrych ymlaen i ehangu fy busnes. O'n i isio help extra ar adega mwyaf prysur lle. Wedyn, ie, cael rhywun ifanc arall oedd isio godro defaid lle yn help mawr i fi. Wel, ar adag oedd cyfnod arholiadau ac oedd sixth form yn dod i ben ac oedd hwn yn rhywbeth gallu hysbysebu yn ysgol ac oedd jyst yn swnio rhywbeth diddorol ac rhywbeth gwahanol o'n i'n medru wneud o fewn y diwydiant amaethyddol. Adega prysur lle, yn lle bod chi'n llosgi'r ganwyll 2 pen mewn ffordd, mae cael hand extra gweithio ar ryw cwmni efo chi weithiau, achos dwi'n meddwl mae ffarmio'n gallu bod yn reit unig rhwng chi efo ar eich gweithio'r hun weithiau, ond ia. Sgil mwyaf dwi'n meddwl bod bwysig bod yn reit hyblyg dwi'n meddwl a gweithio efo'ch gilydd mewn tîm mewn ffordd, achos ia, isio'r dreifo'r busnes yn eich mlaen, ond ia, da chi isio, mae'r gweithwyr isio benefit a fi mewn ffordd, so ia, gweithio mewn tîm dwi'n meddwl ydy'r sgil mwyaf dwi wedi dysgu lle. Dwi wedi dysgu mae angen lot o mynadd gweithio efo defaid ac mae yna hwyl i gael fod i gweithio efo pobl iawn ac mae di agor yn llygad i wneud rhywbeth gwahanol o fewn y diwydiant amaeth yn lle y jobs arferol sy'n mynd. Do, mae'r cynllun wedi gael fi eisiau fi aros ar Ynys Môn, ond mae yna cyfleoedd allan ar Ynys Môn, jyst mae'n ofnadwy o prin gael cyfle da, a hefyd bod mae'r Ynys yn lle bach ac does o'n llawer swyddi da mynd. Ia, dwi'n meddwl busnes ar newydd fedd lein, fel mae costa, yn enwedig yn ffarmio, costa giwana a grawn wedi codi, dwi wedi dros dyblu lenni wedyn, mae'r margins yn mynd yn llai, mae'r pris y diesel yn mynd i fyny wedyn, ia, mae'r help ariannol yma wedi helpu fi goresgyn yr costa yma'n cynyddu mewn ffordd. Na, dwi'n falch iawn i gweithio efo Menter Môn, dwi wedi bod yn gweithio ar cynlluniau cynt lle, a dwi'n meddwl dim yn unig, jyst yr cymorth ariannol da chi'n gael, ond da chi'n cael yr cymorth fatha, ie, training, gyrsia, bod math o bethau, da chi'n gwybod, ie, i busnes bach lleol yn cychwyn off yn Sir Fôn. Dwi'n meddwl mae Menter Môn yn hope mawr i rywun, i helpu nhw cario ymlaen mynd lle a developio mwy lle. Wel, dros y 2 mis, oedd y profiad yn profiad diddorol a hwyliog ac oedd, fe fi ddweud, oedd yn fraint cael gweithio efo Hyw, oedd Hyw yn da i gweithio efo. Na, diolch i chdi am y cyfle Hyw, a Menter Môn.